libh ar bháilimh Cluiche Rithimeach a dhéanamh liomsa. Seasamh Somála mar sin. Tusamid amach leis an tóran atá muid go le chaasa agus muid den an rithim. Se thar bheith simplí agus is féidir leat éon anam a chahabh isteach an. Tá mise go le anam héine úsáid, agus téann sé mar seo. Casúr an íon bheag le Sheona, cas amach go háid. Casúr an íon bheag le Sheona, is cas muid go háid. Ítach. Nis, cámad isteach anam eile. Áine. Casúr an íon bheag le háine, cas amach go háid. Casúr an íon bheag le háine, is cas muid go háid. Ítach, agus féidir éon anam a úsáid. Inis an píosa Rithimeach. Lean mo chuid teoracha. Tusamid amach le bula bus, an sin bulamid ar dá lábha inai ar mullag. Mar seo. Agus chéad fhísa eile, do chus sin ein talamh, agus bula bus. Déanam me sin a ríist. Bula bus, agus sibse. Ítach an píosa eile, tá me go tíomh mo chuid cosan seo a bhula freisin faoi ró. Mar sin, héan dó, agus curtha mé sin leis an méid a rinne me ridha. Uair bhain eile. Má sibh, agus an píosa deireanach, cámad ar gosan a bhúla na an talla agus bula bus dhéana, gluiche me héin ar an gus agus dó ar an bula bus, agus téann an rithim mar seo. Héan, dó, héan, dó, dó, héan, dó. Is it ré? Héan, dó, héan, dó, dó, héan, dó. Uair bhain eile. Déanam muid inis go deas máil é. Cas úr an íon bheag le Sheona, cas amach go háid. Cas úr an íon bheag le Sheona, is cas muid go máil. Ítach, inis, déanam muid rúnaíon bheag níos scipa é. Cas úr an íon bheag le Sheona, cas amach go háid. Cas úr an íon bheag le Sheona, is cas muid go máil. Ítach, má sibh! Agus sin an ceacht bhaimse, bhí go trí amach Somála sibh féin.